Dwi yma heddiw yn gweithio efo'r adran farchnata fel llysgennad, felly helpu pobl o gwmpas darpar myfyrwyr a rhieni nhw a pobl sy'n dod efo nhw, felly dangos nhw o gwmpas a cynnig cymorth iddyn nhw. Dwi'n myfyrwyr yma, nes i raddio mewn Cymraeg a Daearyddiaeth, gradd cydnabydedd flwyddyn diwethaf. Dwi'n fyfyrwraig uwchraddedig erbyn hyn, felly dwi wedi bod yma ers 4 mlynedd, so mae gennym fi lot o brofiad i rannu efo pobl lle. No, nes i fwynhau yn Aber yn fawr iawn lle, fel di dal yma, so mae hynna'n profi am rhywbeth. Oedd brofiad gwych, mae bob dim ar y campws yn agos at ei gilydd, mae'r dre'n gyfeillgar, mae deimlad da i fod yma lle, mae yna gymaint o gyfleusterau, pethau fel llyfrgell genedlaethol, ganolfan y gelfyddydau yn ychwanegol at beth sydd gen y brifysgol ei hun i gynnig. Felly mae yna gyfleoedd i ri i gael yma a cyfleoedd adeiladu ar bob math o gyfleoedd eraill hefyd. Dwi'n meddwl mae wedi bod yn andros o help i benderfynu pa goleg dwi eisiau mynd i. Mae yna lot o bobl cyfeillgar o gwmpas yn barod i ateb unrhyw gwestiynau. Nes i fynd i gael i glywed sgwrs am wneud y cwrs hanes bore yma, a nes i fynd i weld yr adran, ac oedden nhw'n andros o gyfeillgar yn ateb unrhyw gwestiynau. A wedyn, dwi'n newid fod mewn sgwrs am yr Student Union a help efo be allai wneud tu allan i oriau'r coleg hefyd. Mae'r traeth yn andros neis yma ac mae jyst pobl yn gyfeillgar a pethau fel yma fyd. O'n i am roed Aberystwyth i lawr, fatha dewis gyntaf, cyn i fi ddod yn dwan, definite. Lle'n agos sy'n halo ni, felly mae o'n dewis naturiol i ddod yma.